Cicero Radio. Irumdum ko pa kan akit pa ako, mga gawing nagimatan, mga gawing Bicolano, na iyong naging hurmahan kung ano o isay ako. Pagsaludar sa kamagurangan, kung maging kiisay paman, maging pobre man o mayaman, o dawa may kaninahan. Tinukdukan sa kong magurang, na dai ko na malilingwan. An pag-isa sa rosana, sa mga tanda ning paggalang, hasta ngunyan mamamasdan, maski sa inka magduman sa kabikulan. Digdi kami namidbiran, an simpleng kaplian kan palad, pagpasintabi pag may hinahagad, pagsasabi nin katotoohan, paglikay sa pinapangalad, sarong kayamanan, na daing material na digdi maitatampan. Ang iba nagbebeso-beso, nasa inda iyan ang uso, daing kustyon basta an obheto, ang pagiging makatao, pakumbaba asing sincero, tatakling pagiging Bicolano. Ang simpleng tablian kan palad, pagpasintabi pag may hinahagad, pagsasabi ng katotoohan, paglikay sa pinapangalad, sarong kayamanan, na daing material na digdi maitatampal. Paanungon yan ta nagbago na, huli sa dulot kan pandemya, na obligar gabus kita na mag-obserbar ning distansya. Papaano na, respeto ko mahihiling mo sa mata. Anpo asing opo na termino, ang pagtatais nin mga siko, luhay na kuntak nin mga kamauo, haros dainin pagbabago, mamamatean mo. Nagbabalik ang tinaumong respeto, ang simpleng taplian kan palad, pagpasintabi pag may hinahagad, pagsasabi nin katotoohan, paglikay sa pinapangalad, sarong kayamanan, na daing material na digdi